Welcome to the challenge. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Till the cards all fall, hear my final call. Bet it on you till the dealer says that we're through to the chips. Welcome to the challenge. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Happy birthday! 1, 2, 3, go! Happy birthday pa! Kinanglan daw mi muglit kanya ami sa layo. Talo lang na para kusog. Happy birthday! Ila na imo edad? Ila pa ka nako pa? Sa dinlin ni oy ni Andres layo ang tabok sa dagat. Happy birthday pa! Ako ang mag-una diri sa kining kuan ha video kay ako may magbuhat ani sunod sila si Tio, ay mga igsoon, si Mama Miren wala man sa lakatag sa ilang video. Si Tio Floro o si Tio Tony na si Tio Ami na si Mama Miren na lang ang wala o si Tio Floro ang wala. Oh, happy birthday pa. Ayo-ayo. Pagkakapusgan ka, mag-exercise usahay. Oh, happy birthday. Ako si Nonon, kinamagulangan anak ni Ranol, Kutkot. Happy birthday, Papa Norbing. Hello, Papa Norbing! Happy birthday! Si Laklak ni! Kanumdum pa ka nako, si Laklak! Kay kaduhang anak ni Papa Ranol. Happy birthday! Og hi sa imong mga anak diha. Kumusta mo tanan? Maayong adlaw og happy birthday! Hi, hello, happy birthday. Papa Norbing, si Ranol ni. Happy birthday, happy birthday. Bye-bye. Hi, si Norman eh. Happy birthday! Asawa ni Ranol, Kutkot. Hi, Lo! Happy birthday! Happy birthday, anak day ni Laklak. Apo ni Ranol. Thank you. Sinilbihan Piperes Kotkot. Happy birthday, Lolo Norbing. Sana maba pa yung buhay mo. Sana makilala mo pa ako. Dudok ako si Pinky. Ako si Rose. Happy birthday. Bye-bye. Anak, Manoy, happy birthday. Kumusta ka man pag paningkamot nga maabtik ka? Aron makahinumdum ka, kahinumdum pa ba ka namo ni Cesar? Happy birthday daw. Ingon si Cesar, ingon si Nida. Okay na. Happy birthday, Noy! Nagka nga, dugdug, magtastasan pa itong kinabuhi. Eh, kung ako, bot lang. Ako, buhi, retas na ko, aking kinabuhi, buo na. Wala? Hi, Papa Norbing. Kumusta na? Ako din si Trudes na anak ni Mama Hilin. Gusto na kong makrit sa imo ha. O happy birthday. And wish mo kong tahatag ang pagkarong taas na pinabuhi sa Ginoo. O camping care ni God bless.